Horas di hita saluhutna, horas bangso Batak, tajaha ma jo komentar ni Amang Amora TV. Idia do diajarhon di Alkitab mangongkal holi? Hupaima alusmu, bro. Mauliate, Amang, on ma alushu da, Amang. Ndang na gabe agama, Amang, mambaen suhatsuhat ni adat Batak. Molo sian agama do hita mambaen suhatsuhat ni adat Batak, Amang, tarlumobi na didok ni Amang sian Alkitab, adat Kristen do i. Adong do, Amang, adat Kristen, adat Nasrani? Adat Batak do, Amang, na taulahon. Molo na gabe tapangke ma ingkon Alkitab, Amang, sihuthononta tu adat i, hita egois, Amang, na mambuat tona haporseaonta i. Bohana ma nasib ni angka donganta Batak Kristen, Batak Muslim, Batak Parmalim, manang Batak na maragama na asing. Tontu, Amang, molo agama, Amang, ndang adong adatna, alai suku adong budaya dohot adatna. Haporseaon do, Amang, agama. Likey.